No, e aña aki mi por bisa ku karnaval a kana smooth. Tur kos tabata in place, bo por bisa. Di ora ku nos a kuminsá bo ta sintié tambe ku el a kana hopi mas smooth ku e añanan promé. Mi ta kere sa ki ta djis e drive ku bo ta koi durante añanan i prepará di trempan. Nos a bin ta traha, nos a koi un forma di traha di henter aña riba karnaval. Esei ta hasi ku aunke e aña aki bo por bisa nos MB tabata un poko lat, pero dor di e preparashonnan ku nos a hasi for di kuminsamentu di aña a hasi ku tur kos a kana smooth i mi por bisa ku te na e momentunan aki nos ta tin un parada, nos ta tin parada i aktividatnan hopi bon bishitá i bon un bon parada, un bon produkto presentá riba kaminda. Tin ku bisa si ku ku bèrdat ku eksepshon di algun parada e komportashon di e públiko tabata diferente, pero pa mayoria di e paradanan e komportashon aki tabata hopi bon i esei ta loke tambe ta hasi ku e kos ta kana mas smooth, e parada ta kana mas smooth, gruponan ku ta yega alineá nan opstelling tambe ta logra ku tur kos ta kana trankilo durante di e parada. I mi ta pidi tambe den e kaso aki pa nos sigui komportá den e último fin di siman aki pa nos por tin un tremendo i un final di Karnaval 72 eksitoso. Karnaval 83 ta bai ta un reto, kuatro siman i mei mas o ménos. Kiko ta bai pasa? E aña aki ainda 2026 lo tin ku hasi elekshon di pres ku Pancho Reina ke sera promé ku 2027? Mi ta kere ku esei esei aunke hopi hende ta bisa manera semper e temporada tabata asina, pero mi ta kere ku e desaroyo di e di di nos hendenan mes, boluntarionan, e disponibilidat di kada hende pa dediká tempu na e organisashon souiso ta bira ménos. Esei ta hasi ku lo bo tin ku kohe algun aktividat hasi nan for di novèmber pa bo por krea espasio pa tur kos kana trankilo den e luna di yanüari, eigenlik ku ta e úniko luna ku karnaval lo ta. Pa kuminsá fakel dia 2 di yanüari, aunke el a pasa den pasado, mi ta kere awor aki ta un tiki mas difísil mirando trabounan ku kompanianan di sonido tin fin di aña ku ta bai hasi esaki un tiki difísil pa organisá fakel dia 2 di yanüari. Ke men, e ta bai ta un reto pa arma e schedule, pero mi ta kere esei ta un trabou ku nos ta bai hasi dirèkt despues di karnaval, pa nos laga esaki atras pa e siguiente presidente, pa e por tin e trabou aki sikiera kla kaba i pa e organisá Karnaval 73. Dikon, señor Van Ommeren no ta bai un aña mas? Ami no ta bai un aña mas. Awor aki esaki ta mi último karnaval. 31 di augustus mas o ménos mi tin deadline pa entregá mi jaarrekening i una bes ku mi entregá esaki, e ora ei ami lo baha komo presidente.